mi gente. Miren ahí. Serpiente haciendo sus cositas. Mirenlo ahí. Vamos a ver si se procesa la captura. Mira dónde la tiene ya. En el palomo ahí. Captura en desarrollo, mi gente. Vamos a ver si se da. Este hilo, la buchera no tiene ni... La buchera no tiene ni hilo. Esto, si al rato estaba desactivado, no tenía nada puesto. Vamos a ver si se da, mi gente. Miren la palomita ahí, donde la tiene ya. Parece que es azul así. Mirenla ahí. Miren el palomo aquí. Mirenla ahí, mi gente, miren. Mirenla ahí. Vamos a ver si se puede apagar la palomita esa.